Сиэлэр сотору саҥа култуура уонна спорт кииннэниэхтэрэ. Тутуу үтүө дьыала тосхолунан уонна улуус көмөтүнэн тутуллан номнуо каркааһа турда. Үлэни Туйгун тутуу тэрилтэтэ ыытар. Эрдэ отсыпкатын куттаран иһин бэлэмнээн кээспиппит. Инньэ гынан үлэ тэтимнээхтик баран ити каркааһа түргэнник турда. Оттон бу үлэбит объекпыт поэтапно тутуута барар буолла. Былырыын каркааһа турбут буоллаҕына быйыл холлоҕоһун бүтэрии диэн. Онтон сэндвич панелынан бүтэйдэниэхтээх. Онтон дальнейшем эһиилгигэ дылы ол ис үлэтин под ключ туттарыллыахтаах. Нэһилиэнньэни килиэбинэн Татыйыына Байкал маҕаһыыннары кэккэ чааһынай урбаанньыт Лариса Семенова хааччыйар. Бэһис сылын кэскиллээхтик үлэлээн, үбүнэн улуустан, нэһилиэктэн көмө ылан күннэтэ 70-тан тахса килиэби таһаарар. Кыһыҥҥы өттүгэр буоллаҕына дьэ күн өрүүр гынааччыбын. Били кыһын оттон от үлэтин хаҕана күн аайы дьэһэт туон иккилиин оҥоробун. Таһаарабын оборуот. Дьон ыла турар. Олорун ыртыылаллар. Үчүгэй баай килиэп, хиэй килиэбэ диэн оттон киһи оннооҕор кутаналар ылаллар. Түбэйгэ атыылыыбын кутаналарга ылаллар. Быйыл хиэлэр Кыайыы болуоссатын сөргүттүлэр. Ону кытта ППМИ тосхолунан былырыын ыллыбыт тыраахтары үлэлэттилэр. Иллэрээ сыл улуус бэйэтэ кыттан Ити оскуолабытыгар утеплениеҕа үлэлээппит. Ол миллион аҕыс сүүстээх курдук үлэ үлэлэммитэ. Онтон былырыын бэйэбит кыттан бу спецтыраахтыр диэҥҥэ кыттыбыппытыгар эмиэ балтараа миллион ылан нэһилиэнньэттэн 220 200 тыһыынчаны хомуйбуппут уонна бэйэбит 225 тыһыынча олохтоох бюджеттэн биэрэммит бу арыгаалаах тыраахтыр ылбыппыт. Өр кэмҥэ былааннаммыт саҥа тутуу олоххо киирдэҕинэ, спорт уонна культура сайдыыта өссө кэскиллэниэ. Биэригэ анаан Сунтаартан Мария Ковальянова Тускулаана.